Dziś wam pokażę jakiś drobny ekwipunek górski. Jest to gwizdek z termometrem, z kompasem oraz z jakąś lupą średniej jakości. No, lupa powiększa, ale ogniska raczej tym nie rozpalimy. Termometr pokazuje mi w mieszkaniu aktualnie 22 stopnie, co nie jest prawdą, więc nie jest dokładny. Kompas. Kompas również nie pokazuje za bardzo północy. Oszukuje to jakieś o 30 stopni. Słabiutko. Więc jedynie co jest tak naprawdę przydatnego w górach jest ten gwizdek. Ogółem plastik jest słabej jakości. Kompletnie bezużyteczna rzecz. Nie polecam takich gadżetów.